So, mála iontais do chuid Super Mario agus tá Mario agus Luigi an seo hagann, agus is léir go bhfuil Milseán agus Cluichí agus surprises Davis J. Ok, tá chun é a úmpar hart. Oh, ní le nach ólas, so tá chun é a oscailt. Tá annach chud rudí ann. Wow, bhí annach chud rudí Davis J an bhála. Bhí Milseán. Chun sin bhaint. Agus Lyricón. Agus Gramáin. Is mála míid seo. Super Mario agus Yoshi. Spúla míid sin a gcónaí chuirn siad mé amach as an gluthe. So, agus fechan seo. Tá cean luí agam. Cé bhfuil meach pean luí bhain? Chun na rudaí sa leirán seo a dhéanamh. So is féidir le tarraingt agus Cluichí imirt agus dathú agus bran ar seo. Tá sé seo an cúlar fad. Ar chúl is féidir leat bookmark níana. So, fan an tweed amach. Mar seo. Agus nuair tá tú ag léamh, agus tá tú héis airí tuirseach agus tá níos mó an leir le léamh, as clíonn tú an leanach déarnach ar a bhí tú agus úsáidan tú mar seo. Naimh, is mála mé sin, tá sin andeas. Agus tá téir eile fáca. So, tá Cluichí an seo againn. So, tá dhá cluiche, baineann tú na cuairtaí seo amach agus is féidir leat snap imirt. Wow! Nach chud sin iontach. Agus tá cluiche eile chomá. Fecinn tú iad seo? Is cuairtaí yoga iad seo. Agus ar chúl tá an picture céine. So, leagann tú amach mar seo bunos cion. Agus is cluiche cuimhne atá gceist. So, cluiche cuimhne. So, chuireann tú iad ar níl seach an dhéanamh ach chuireann tú iad ar fád amach bunos cion agus meascann tú sús iad agus caithfeadh tú péire a fháil. So, sin Mario agus é na cheasamh agus seo Mario agus ag siúl. Ok, cam é de choráis agus banna tríomháin eile as. Ok, Mario agus ag seasamh. Díag nach a crathh láblam. Hello Mario. Cáil do féire an bhfuil sé an seo. Níl! Ok, well, bé me an seo ar bha tamil. So, sin cluiche eile agus brandahar seo, tá si tucha deas. Bhecinn tú iad? Má bhainam amach iad. Is cinál figúirí iad. So, cé dhéanamh me? Yoshi? Yoshi? Ok. So, rúi me Yoshi amach. Agus siúd iad na seastáin ar bhain leis. Chuireann tú an seo iad. So, is cinál cosa iad seo don picture. Ok. Agus sin go deasta seo. Níl ceann sin. Si ban is cin agam. Agus seasan sé. Bhíon mála sin thar cían. Jubilee! Féicear ar bhí sin eile.